Wah, boleh saling kenal, eh? Harus tuh, harus. Terlalu banyak dikenang. Korék Dayo. Suksma, Ji, suksma. Nggih, sampun rauh, suksma, nggih. Kobar sétan jalak-jalak marang asat. Déwa Ratu. Mangkin saya bakti ring Gedung Lima. Terus foto jo kalédéng no. Ilang kopiné jo kalédéng no jani. Bang, saya ngigel nih, Bang, foto malu. Kejang di griya nah. Kayang di munggah ring Naga Banda itu. Apa? Ring munggah di Naga Banda itu, munggah. Tangi wajib kenyek water. Ampun, ini Banda, gitu. Dosan bapak pang sing nu. Ada tiang mau dikau. Kau mulut je. Dia mau dikau, lu paling tidak mau dikau. Napi tuntut ada yang mau dikau? Hah? Napi tuntut? Yén pepebak daging ni catur wéta, padéwasan, sastra, agama. Tuh. Sing nak diulah mediksa. Tuh mediksa ngoyong, sing enggak terus, boleh aja nak nangkil sing ada. Ya, ada nangkil, ini beranda. Ada. Eh, sasana usah. Ah, lesu, lesu tu, lesu. Apa? Lesu tu. Wah, kakek dulu. Dibi ngaret tu manusia. Dibi, bapak kan nak perantau-perantau, dibi sing nyalang sesana, jani nyalang sesana. Wénten padana, wénten parana. Bapak kan nak perantau di topeng. Nggih, kan, Bun. Saya cina buang perantau, gindang-gindang kon ketu. Nyam nak lingsir ora. Di kecare tan anggéné ketu. Oh, bujani bapak nyalang sesana di perantau-perantau. Sakit patih. Bang Saru. Nyak ya putih, Saru putih kena. Saru di putih, eh. Ada ya? Iya. Oh, iya, di putih, iya ada putih. Putih Saru. Oh, dangu, iya, ya. Yang di putih Saru. Oh, dangu di tepung ya. Oh, pula dia mau tepung itu. Oh. Ah, putih. Man, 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 kau, eh. Kacang panjang di ini, ini. Oh, banyak. Banyak ngayau. Semangat, tepung 45 aja nih. Apa, eh? Semangat. Oh, semangat dong, kan, 45. 45. Wih, patuh terus kan gua yang pidan, eh. Semangat baru aja nih. Oh. Ini pidan 45. 45. Awang 45. Apa artinya? Asal bermuruk dapat, jadi lima. Oh, 45, artinya, seko 45. 45, oh, seko 45, dah. Ah, yén kedua, dah mengibu. Yén bawa tua ngerayat-ngerayat, kok tawang beleg, Mang. Yang foto sing ngelek-ngelek. Hah? Tukang foto sing ngelek-ngelek. Ah, tukang foto. Nah, mau nak liu buduh aja satu awal dunia. Pasang hati, Wan. Utang deng kelod, napa? Utang deng kelod, kenapa? Padahal utang mol-mol beli, no. Si kotak, man, maro utang ngocol lagi, si kotak lagi, man. Merta tadi sengket. Oh. Jadi merta yang bodar, yang nyak utang sih tadi wisial. Oh, iya, utang. Satuan sih kan wayah kayak gedé sing tawang. Adi, mesti anjut-anjut kita, bro, bro, bro. Batis lo, ayo gedé. Batis lo. Ah. Tungkatan long ya, ane. Apa? Tungkat kalong ya, ane. Lah, ati mau tungkat. Awak berdua yang penting kan ngundang ngenah ke kan tu. Oh, udah bakal borin. Dah, nenek kada bong dia yang penting kan negakin di pura kan tu. nambah gunung rawang kelangkah dan sana kaibadah yang kita keseruan iwak. Kau prasista Sang Hyang Tiga Putri, Sang Hyang Eka Jana, Sang Hyang Suci. Buang tanang banten suci nirmala ya namo swaha. Ampun, Marian. Tandur ini, Marian. Genah, dumun genah. Hah? Oh. Itu dia. Ayo, tempo bergetar, siap-siap, jangan. Raris Ngurah, raris Ngurah. Raris Ngurah. Mangkin masrahang puspa dulang menak ring Hyang Ibu Pertiwi. Raris Ngurah. Betul. Sané mangkin masrahang antuk kuanggén, nénten wénten kuanggén kang kacekah, ulang manah ring susuhun sané maluhur kiring agung, sané katurang puja wali. Raris munggah. Inggih, kirang titiang, titiang ngilang galah puas ring ida dané krama istri. Taler ring ida dané, inggihaning pamargi wardi rahina bénjang. Arunan titiang galah sawatara galah jam 4 sore.